Este no es un avión normal, es un Boeing 737 con una de las libreas más simbólicas de Estados Unidos. Se trata de un Boeing 737, un avión de pasillo único diseñado para rutas cortas y medias, famoso por su eficiencia y fiabilidad. En el frente vemos la nariz aerodinámica y la cabina de mando, optimizada para reducir resistencia y mejorar el consumo de combustible. Sus motores turbofan, montados bajo las alas, generan el empuje necesario mientras las alas proporcionan sustentación y estabilidad en vuelo. El tren de aterrizaje reforzado permite operaciones constantes en aeropuertos con alta rotación y aterrizajes frecuentes. Esta librea especial rinde homenaje a las Fuerzas Armadas con un águila, la bandera de Estados Unidos y colores patrióticos que simbolizan fuerza, honor y libertad.